bilten nouvel pour sa Vandredi le 30 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. En letid i montre ki lamazorite prizonnyen Montagne Posée pe servi drog e to lenfeksyon VIH e epatit C dan prizon i enkyetan e i en gran menas pour lasante piblik. Minis Lasante, dan son mesaz alokazyon Lazournen Mondyal kont SIDA, averti kont linyorans stati VIH. Reouvertir Mize Listwar Nasyonal kot ansyen batiman lakour ozordi. Nou aprezan al lo bann detay. 25% prizonnyen kot prizon Montagne Posée i seropozitiv, 41% i annan epatit C e en pti pe plis ki 92% pe servi drog. Sa in sorti dan en letid ki APDAR ek Minister Lasante in fer pour konn vre lanpler sitiasyon drog, VIH, SIDA e epatit C dan prizon. Sa sitiasyon in ganny dekrir konman en gran menas pour lasante piblik. Sa letid ti fer dan prizon Montagne Posée an Zilyet sa lannen, e sa swivan lanmor en zennonm ki ti dan prizon ki ti mor swivan konplikasyon lasante lye avek konsomasyon drog. An se ki konsern konsomasyon drog, sa letid i dekrir sitiasyon dan prizon konman tre serye e enkyetan. I fer resorti ki en pti pe plis ki 92% prizonnyen pe konsonm drog, e ladan 70% pe servi eroin. Parmi lezot drog ki prizonnyen pe servi i kokain e marijuana. An plis ki sa, sa letid i fer resorti ki 25% prizonnyen in teste pozitiv pour VIH e 41% i annan epatit C. Dan en kominike, APDAR i dir ki baze lo rezilta sa letid, Konsey Minis in aprouv plizyer rekomandasyon ki li APDAR in propoze avek bi met sa sitiasyon anba kontrol. Sa i enkli konmans donn metadonn dan prizon. Sa progranm pou administre par APDAR e Minister Lasante e pou konmanse an Zanvye lannen prosenn. I pou ganny evalye apre 3 mwan pour determinen si pou neseser entrodwir progranm lesanz sereng dan prizon avek bi esey redwir bann maladi ki transmet atraver disan enfekte letan zot servi sereng sal. Touzour dan sa kominike, APDAR i dekrir sitiasyon dan prizon konman en gran menas pour lasante piblik e i dir ki zot pou pran bann mezir irzan pour met an plas en plan lasante konpreansiv dan prizon Montagne Posée. APDAR i dir i krwar ki drwa bann prizonnyen pour ganny proteksyon e swen medikal i devret ganny respekte a tou moman, an liny avek Konvansyon Enternasyonal lo Drwa Sivil e Politik. E SBC i ekspekte anmenn plis detay lo sa letid dan en prosen reportaz, an vi ki letan SBC in kontakte APDAR pour plis lenformasyon, nou'n ganny dir ki bann dimoun konserne avek sa letid i lo misyon aletranze. E demen i Lazournen Enternasyonal SIDA e Minis Lasante Jean-Paul Adam in fer rapel ki Sesel pou kontinyen servi legzanp bann bon pratik kont prevansyon sa maladi. Dapre Minis Adam, Sesel i parmi sa detrwa pei dan lemonn ki annan bon pratik eliminasyon transmisyon manman avek pti baba. E dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis Adam in averti kont linyorans stati VIH e sa i pou teste, konvenk nou bann zanmi e fanmir e ofer nou sipor. Minis Adam in fer remarke ki bokou progre remarkab in fer pour sa plis ki 30 an depi ler ki Sesel pe fer fas avek VIH SIDA. Depi lentrodiksyon premye ka raporte an 1987, bann tretman dan lannen 2000, ziska devlopman bann polisi, stratezi e lezot mekanizm. E pour sa lannen, tenm i Konn ou stati. Minis Adam in dir ki sa tenm pe demann tou dimoun pour protez zot lekor ek zot fanmir. E i reafirm langazman son minister pour formil lafason ki i fer fas avek sa maladi e met li azour avek realite lepidemi VIH. In dir ki fodre ki servis ki ganny donnen i ariv kot tou dimoun, ki bi minister i devret enn ki ganny partaze e ki personn pa ganny kit deryer. E zabitan Grand Anse Praslin i ganny sansibilize e ankouraze pour zot fer zot tes SIDA. Zot ti kapab fer sa bomaten kot klinik Grand Anse, kot en sesyon depistaz ti'n ganny organize. E sa ki ti deside fer zot tes ti ganny rezilta deswit. Ver 1 er, plis ki en santenn dimoun ti'n partisipe, ti osi annan bann zofisye ki ti pe donn en pe ledikasyon atraver bann brosir ki zot ti pe distribye. An tou, 15 ti fer zot tes sida. Ners an sarz kot sa sant lasante, Denise Cousin, i dir ki partisipasyon in ankourazan. Ozordi nou'n deside pour nou fer sansibiliz dimoun en pti pe lo HIV li menm, e osi ofer tes pour HIV. Parey nou konnen pour dir sa lannen i konn stati, alor dimoun pour zot kapab vini, vin tire. Parey nou'n konmans 7 er edmi bomaten, ou la ki nou kapab dir 10 er, nou'n arive ganny 50 dimoun, e bon turnout, nou byen kontan. E dimoun i turn out pour zot tire. Parey demen nou pou annan osi screening kot Complex Pension Fund. E la mon krwar nou pou ganny bokou turnout, akoz i annan ki dir wi, pa pou fer ozordi, me i a fer demen. Dezyenm faz Decent Work Country Programme pou konmans enplimante lannen prosenn. Sa i en progranm 5 an avek bi pou fer bann landrwa travay isi Sesel vin pli desan par amelyor relasyon sosyal ant travayer, anplwayer, bann linyon e lezot lenstitisyon konsernen. Prodiktivite en biznes ou lorganizasyon i tou depan lo servis son travayer. Me pour en travayer donn en bon servis, i merit pe ganny bon tretman avek son anplwayer. Se pour sa rezon ki Departman Lanplwa in deside pour enplimant en dezyenm faz Decent Work Country Programme. Sa progranm pou enkorpor plizyer lobzektif ki pou ede ogmant prodiktivite. Dan landrwa travay, dan relasyon endistriyel, nou le ki annan en larmoni. Travayer ek anplwayer, dan zot landrwa travay, i bezwen pe kapab asize, diskite. La nou vin lo dezyenm priyorite, social dialogue. Negosyasyon ant travayer ek anplwayer. E osi, sa trwazyenm e premye lobzektif, se kreasyon lanplwa ki desan e efektiv. Pa zis kree travay pour travayer, napa kondisyon. Ou tande, mon pa'n ganny en payslip, lalwa i fer kler, mon annan mon kontra, ou bezwen respekte mon kontra. Sa i min en travay desan. Se Lorganizasyon Enternasyonal pour Lanplwa, ILO, ki pe ed Sesel pour enplimant sa progranm. Dan en konferans lapres bomaten, Asistan Direkter Zeneral ILO, Cynthia Samuel Olunjuwon, in dir ki sa progranm 5 an pou ede dan devlopman lekonomi pei. In osi dir ki lamazorite bann defi ki Sesel pe fer fas avek, tel ki travayer etranze e mank kalifikasyon, i bann lobzektif ki ganny trouve dan sa enn progranm. Is the country in its current position able to effectively manage this? No. And it's because they see that as a gap that the national labour migration policy is being developed, being finalised to be able to optimise the benefits of having migrant workers. There are issues around skills, the skills that are available in the country, the quantity of skills. But the skills that we have and the institutions that we have responsible for helping to form those skills, are they appropriate? Menm si Departman Lanplwa ki pe enplimant sa progranm, Konseye Spesyal sa departman, Véronique Bresson, in dir ki pou annan en komite an plas ki pou ede sirvey e kontrol lenplimantasyon sa progranm. E li tripartit. Ler mon dir tripartit, i konpri gouvernman, travayer ek anplwayer. Tou le trwa i lo sa komite, tou le trwa i bezwen involve pour sa progranm marse. Travayer i bezwen, anplwayer osi, egalman, i bezwen sa platform pour zot kapab, parey Msye Robinson in dir, koze, diskite, negosye. So, lenplimantasyon, monitoring avek evalyasyon, i ti la premye e i pou kontinyen pour dezyenm. Sa i enportan pour nou, akoz pour nou kapab mezire. Sesel pou enplimant sa progranm lannen prosenn. E pandan son vizit isi, Asistan Direkter Zeneral ILO in osi zwenn avek Prezidan Danny Faure bomaten, kot in diskit fason ki sa progranm pou benefisye lekonomi pei. Zanfan Seselwa, sa mize i pour zot, pran tou loportinite pour vizite e anmenn zot paran e zanmi pour zot aprofondi zot konesans e apresye nou listwar e nou kiltir. Se zot fitir gardyen nou mize e nou leritaz. Sa ti mesaz prensipal Minis Dezinyen Madanm Macsuzy Mondon dan son diskour pandan reouvertir Mize Listwar Nasyonal kot ansyen batiman lakour dan sant lavil obor Lorloz. Pandan sa seremoni apremidi, Prezidan Danny Faure ek Madanm Mondon ti devwal plak komemoratif sa batiman. Apre en depans 15 milyon roupi lo renovasyon e fermen pandan en an, ansyen batiman lakour dan sant Victoria in aprezan reouver son laport pour vin nouvo batiman Mize Listwar Nasyonal. Reouvertir sa batiman ti fer dan prezans plizyer personnaz dan lemonn lar e kiltir, sorti Lafrik e UNESCO, bann manm kor diplomatik e plizyer envite distenge, kot zot ti temwanny Prezidan Danny Faure e Minis Dezinyen Madanm Macsuzy Mondon devwal plak komemorativ. Prezidan Faure ti apre fer en tournen dan sa batiman pour vwar sa trwa galeri listwar. Premye galeri baze dan lepok ler Sesel ti ganny dekouver, letan ki dimoun ti konmans reste dan pei e lepok lesklavaz. Lot galeri i montre lepok ler pei ti anba sistenm kolonyal, e trwazyenm galeri i montre nou listwar modern depi lendepandans ziska konmela. Apard sa, sa mize i osi annan en pti laboutik kot bann viziter i kapab aste bann souvenir. Annan en kantite nouvo keksoz parey ou vwar ki'n ganny azoute. Laplipar bann nouvo fason exhibit, e parey ou war, lontan nou ti kontan, nou ti annan plis nou bann keksoz dan showcases, e parey ou war la nou annan en nouvo fason fer. Nou annan sa metod virtual exhibition. Kot resaman nou'n lans sa progranm Skype in the Museum. Par egzanp, nenport ki pei ki ou anvi, ki ou ete, si ou anvi petet tour dan mize, nou zis go through Skype e kot nou kapab donn ou en tour dan mize a nenport ki ler. E parey mon dir, sa i bann aktivite an plis ki nou annan dan nou mize. Lefet ki Mize Listwar Nasyonal i sitiye dan enn bann meyer lokasyon dan sant lavil, sa batiman i ekspekte vin en sant latraksyon pour touris e osi konman en sant edikasyonnel. Sa mize, definitivman, i en lokazyon, ozordi i en loportinite pour donn Victoria, redonn li son lam ki ti'n perdi pour en pe letan, e i en landrwa kot mon sipoze ki Seselwa e viziter e bann zenn osi, i ava ganny sans vini vwar, apresye e konn listwar nou pei ki mon krwar i enportan ki tou dimoun i bezwen konnen. E mon felisit tou sa bann dimoun ki'n fer sa louvraz pour fer sa ozordi. Se ou lenpresyon lo batiman li menm, mannyer ou war keksoz? Sa batiman li menm, mon byen kontan lafason ki'n ganny renove. Zot in gard son arsitektir e se sa travay ki'n ganny fer, en travay ki'n fer avek bokou finès, bokou swen, e i gard son sans istorik e sa sans estetik e kiltirel. Bravo pour tou bann dimoun ki'n fer sa. E dan son diskour pour ofisyelman reouver sa batiman, Minis Dezinyen ki responsab Departman Kiltir, Madanm Macsuzy Mondon, ti dir ki mize i en lenstitisyon enportan dan pei. I dir i gard kiltir e larises en nasyon pour tou zenerasyon e par son fonksyon e pozisyon inik, in vin konsyans kiltirel lanasyon. Zanfan Seselwa, sa mize i pour zot. Pran tou loportinite pour vizite e anmenn zot paran ek zot bann zanmi pour zot aprofondir zot konesans e apresye nou listwar e nou kiltir. Se zot nou fitir gardyen nou mize e nou leritaz. I also invite all Seychellois and international visitors to visit our museums more often. They are easily accessible. Schools should organize tours for students, and workplaces should also include visits to museum for their staff members as part of their educational and social activities. Zis pour rapel ki premye mize listwar nasyonal dan pei ti ganny etabli an 1965 e ti baze dan batiman Carnegie avan bouze dan bann lannen 80 pour al dan batiman La Bastille. An 1996, i ti bouz ankor pour vin kot biro mer lavil lo laveni State House. E avan i ti fermen en an pase, sa mize ti baze dan Sant Kiltirel Nasyonal, dan batiman Bibliotek Nasyonal. Lasanble Nasyonal in ozordi bomaten aprouv bidze pour Minister Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik. Bann manm Lasanble in rod klarifikasyon avek bann zofisye sa minister lo plizyer size, tel konman taks biznes, fasilite pour fer biznes e lekonomi ble. Ti osi annan kestyon lo ki minister pe fer pour fer desann pri lavi e fasilite pour fer biznes isi. Bidze pour Minister Finans, Komers, Lenvestisman ek Plan Ekonomik tousel, san kont bann lazans ki afilye avek sa minister, i ariv en pe plis ki 220 milyon roupi. E plizyer size ti monte pandan deliberasyon bomaten: taks biznes, lekonomi ble, fasilite pour fer biznes e pri lavi. Zisteman, konsernan pri lavi, mezir ki Finans pe pran pour soulaz en pe soufrans dimoun, Sekreter Deta pour Finans, Komers, Envestisman ek Plan Ekonomik ti dir ki zot pa pe pran sa size an izolasyon. I annan plizyer mezir ki zot pe adopte pour kapab akonpli sa lobzektif. One eleman ki nou pe regarde se the cost of doing business. Akoz, par egzanp, at Custom, nou pe moderniz en pe zot bann striktir. Par egzanp, la, an se moman, i annan en pallet scanner ki'n ganny mete at seaport. So, sa osi a fasilite en pe ease of doing business. E nou pou annan bann lezot modernizasyon ki pou arive at Custom, ki zot, hopefully, ki sa dimoun, zot bann komodite pa pou reste at the port for long days, ki at least, akoz i en cost at the end of the day pour sa kliyan, sa biznes. Apre, secondly, nou pe revwar en pe bann keksoz ki annan lenpak lo foreign exchange, par egzanp, ki nou pe enport en kantite, en keksoz ki nou'n anonse se dan lagrikiltir. Lot eleman lo kote fuel, nou annan Energy Commission kekfwa Lendi ki pou vin diskit en pe. Apre, thirdly, nou annan lakaz, nou konnen en kantite larzan ki en fanmir i annan, swa i pe lwe lakaz a se moman. So, nou, e gouvernman nou pe travay ki at least ki the stock of houses i annan plis dan market e dimoun i kapab aste, e sa i a pe redwir en pe from son kou ki aste konpare avek sa kou ki pe lwe. So, sa i enn de bann konponan ki nou pe revwar ki at least i ava tous nou popilasyon dan sa cost of living. En lot size ki konsern bokou dimoun e ki annan en kantite koze lo la dan lepase, se sa ki nou apel ease of doing business, fasilite pour fer biznes isi. Ti annan remark ki lo dokiman Labank Mondyal, Sesel i tonm 96yenm dan 190 pei lo ki degre fasil oubyen difisil pour fer biznes isi. Lannen pase, nou ti 95yenm. Savedir nou'n perdi en pwen. Nou tro lwen deryer bokou pei, manm LDS pour Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock ti endike, menm si i annan en plan stratezik pour akonpli sa lobzektif. Pour amelyor lanvironnman biznes, nou pe tir en pe sa bann miltip laport ki ou bezwen tape avan ou kapab fer en biznes. So, nou pe digitalize nou sistenm atraver sa portal, kot nou met tou lenformasyon ki en biznes i bezwen pour li kapab konmanse. So, li i konsilte sa e i design son biznes dapre sa bann regilasyon. Nou pe pouse kot nou annan minimum standards. Ankor sa i vin ankor lo lefe, lo cost of doing business. So, nou annan minimum standard rather than just the higher standard. Kot ou al kot ou portal, ou konsilte, ou submit ou proze, and digitally i ganny sirkile, olye esper ganny fer manually. E Msye Nalletamby ti dir ki i annan serten lalwa ki pou bezwen ganny amande pour akonpli sa bann lobzektif. Tou manm Lasanble ti donn zot sipor sa sonm 220 milyon 684 mil ki'n propoze pour sa minister. I annan lapolis ki'n raporte ki en lot zonm sorti Petit Paris in ganny arete konman akonplis sa sispe 49 an ki ti ganny rimann semenn pase an koneksyon avek sa ka anbete e pran en sonm plis ki 2.2 milyon roupi ant Fevriye ek Oktob sa lannen avek en fanmir dan Sid Mahé. Sa dezyenm sispe ti ganny arete Lendi e pas ankour Mardi. Li osi lakour in ordonnen ki i reste lo rimann ziska le 5 Desanm, zour ki i pou repas ankour. Lapolis in osi raporte ki en zonm 25 an ki reste Le Rocher in mor granmaten ozordi kot son rezidans. Ti ver 5h30 ki rapor sa lensidan ti ariv kot lapolis. Dapre ser sa zonm, i ti trouv li san konesans obor en vye transpor par devan lakaz, me letan lasistans medikal ki i ti'n demande ti arive, ti'n tro tar. Lendikasyon pe montre ki i posib ki sa konsomasyon drog danzere ki responsab pour son lanmor. Lapolis pe esper rezilta letopsi pour konfirm lakoz son lanmor. Etidyan lekol segonder in eksprim zot swe ki vyolans ant zonm ek fanm i arete, sa ti atraver konpetisyon poem e poster ki ti'n organize o nivo zot lekol. Bann etidyan ki'n sorti venker dan konpetisyon ti ganny zot pri dan en seremoni kot biro SNYC Larivyer Anglez bomaten. He showed me what I wanted to see and had me swept off my feet. I was falling for the sound of his sweet melody. Pretty eyes and perfect smiles. Sa i en poem, Drowning in a Song, par Ella Fokyun. Pour sansibiliz bann zenn kont vyolans ant zonm ek fanm, Minister Lafanmir ti lans en kanpanny kot bann etidyan segonder ti partisip dan en konpetisyon poem e poster. Bi sa konpetisyon ti pour donn bann zenn loportinite pour eksprim zot lide e lemosyon atraver ekri ou desinen. Lekol Belonie, Praslin, Anse Boileau e lekol Anse Royale ti le kat lekol ki ti partisipe. Konpetisyon ti divize dan de kategori, poem e poster. Poster ti annan kategori gran poster e pti poster. Ganyan pour poem lo nivo S1 a S3 i Grexy Flore ki sorti lekol Praslin. Tit son poem i No to All Forms of Violence. Parey ou war bokou lo medya sosyal kot i annan en ta paran pe bat zot zanfan. Prezan mon'n sey pran trwa, mon'n met ansanm pour fer poem ki kapab pas partou, ki zot tou zot kapab konmsi dekrir en pe sa bann vyolans Sesel. Ti annan de ganyan lo nivo S4 a S5. Sa i Ella Fokyun e tit son poem i Drowning in a Song. E lot ganyan se Kemira Gertrude avek son poem PlayStation. Toulede etidyan i sorti lekol Belonie. Mon lenspirasyon i from lanmizik, ki mannyer ou kapab santi ou perdi dan en sanson, zis parey bann mo ki dimoun i kapab dir ou, ou kapab krwar fasilman, san konn konsekans, san konnen ki mannyer sa dimoun i actually ete. Parey PlayStation li menm, i en game ki ou zwe, i annan diferan battle, diferan sapit, parler ou kapab mor, ou kapab rekomanse, e mon poem i about pour tir sa CD dan sa game e met en lot konmsi pour rekomans ou lavi. Bann partisipan pour kategori poster pa ti prezan pour kolekte zot pri, me ganyan pour pti posters i Pervin Magritte sorti lekol Anse Royale, e pour kategori gran posters ti Citra Palmy sorti lekol Belonie. Dan son remark pour sa lokazyon, Direkter Zeneral pour Zafer Lafanmir, Mary May Leon, i dir ki enportan pour travay avek bann zenn pour anpes vyolans. Akoz nou santi pour dir si zanfan i komans grandi dan en anvironnman ki napa vyolans dan lakour, i pou anmenn sa mesaz dan lekol. E nou pou annan en lekol kot pou napa vyolans. E sa bann zanfan pou sorti dan sa lekol, zot pou al dan landrwa travay kot pou napa vyolans. Nou pou annan en kominote kot pou napa vyolans. E at the end of the day, nou pou annan en sosyete kot nou tou nou pou happy, nou pou viv anpe, pou napa vyolans. Se sa nou vizyon. Minis responsab pour Lafanmir, Mitcy Larue, in demann bann zenn fiy konman garson pour respekte kanmarad. Fiy, premyerman, mon ta demann zot pour zot respekte zot bann koleg, zot bann garson, e pa zanmen, pa zanmen fer okenn sort vyolans vizavi zot bann koleg, ni menm vizavi zot paran, akoz i enportan ki zot reste san vyolans. E bann garson osi, zot osi menm keksoz, respekte zot bann koleg fiy, respekte zot koleg garson parey zot, fer sir ki zot pa anmenn vyolans anver zot bann koleg, akoz sa osi i anmenn en kantite destriksyon. Sesel in zwenn avek diferan pei pour obzerv 16 zour depi le 25 Novanm ziska 10 Desanm, kot i annan bann aktivite ki sansibiliz dimoun kont vyolans kont zonm ek fanm. Minister Lafanmir avek son bann partner tel ki lasante, ledikasyon e departman sosyal in organiz en seri aktivite pour kontinyen avek zot progranm sansibilizasyon. Msye Glenny Savy in ganny reapwente konman Sef Egzekitif Lakonpannyen Bann Zil, IDC. Se Prezidan Danny Faure ki'n fer sa lapwentman swivan rekomandasyon bord IDC. Manda Msye Savy pou 3 an e pou pran lefe le 1 Zanvye lannen prosenn. Savoy, Nancy Aglae ek Jency Camille i le trwa ganyan premye konpetisyon gato ki federasyon ki regroup bann artis Selar in organize. Sa ti fer pandan festival la ki ti fer resaman, kot bann partisipan in vin avek bann gato kreatif. Lakwizin i en lar ki'n ganny enkli dan festival la sa lannen. An tou, 23 partisipan in vin avek bann gato byen kreatif, parey bwat trezor, gato gro manze, kokodmer, gato maryaz e gato Nwel parmi lezot. Bann partisipan in prepar zot gato depi kot zot sorti e met bann latous final avek dan lasal. Sa konkour in fer pour trwa kategori partisipan. Sa i profesyonnel, zenn ek amater, e tou ganyan premye pri ti ganny 5000 roupi. I osi annan trwa lotel ki'n partisipe dan sa konpetisyon, sa i Savoy, H Resort e Hilton La Brise ki tonm dan kategori profesyonnel. Savoy ti ranport premye pri avek zot gato bwat trezor. Enn parmi sa trwa patisye sorti Savoy, Damien Noirot, i dir ki zot in swazir en tenm ki atir touris e preparasyon ti ase sere, vi ki lotel ti ase okipe avek kliyan. Me toudmenm zot in reisi. Nou'n vin avek en gato vanil, avek en ganash ladan, avek en konpot zannanna. Sa gato nou'n fer li dan en form trezor, en bwat trezor, ki avek en gecko ek banbou lo la. Sa bwat trezor reprezant Sesel, e son trezor ladan se nou menm. E sa banbou avek sa gecko i lasal abita. Kategori amater, pri ti ranporte par Nancy Aglae, ki'n fer en gato ki montre bann diferan kalite gro manze ek fri lokal, avek bi promot en pe manze kreol. Parey ou war patat, i actually annan son patat ladan, zironm i annan son zironm ki'n ganny servi ladan, son friyapen i annan son friyapen menm ki'n ganny servi dan sa gato. So, koko osi parey, i get parey en koko, e osi annan gou koko osi ki ganny asosye avek. E sa fondan ki lo la osi, mon'n fer mon menm. I pa sa bann fondan ki red, sa fondan ki ou kapab manze, konmsi pa sa fondan ki dou. Jency Camille, li in ranport pri dan kategori zenn avek son gato Nwel, ki montre sirtou bann bonnonm lanez. I dir ki in ganny bokou konsey avek son papa pour li kapab fer son gato. Mon'n fer bann pti snowman, tou keksoz avek sugar, plastic sugar. Ti stressful premye kou ler ou pa pe ganny sa right form of everything, but it was fun. And mon gato i actually en fruit cake. So it's the theme Christmas. Menm si tou gato ti zoli, me dan tou konpetisyon i bezwen annan ganyan ek perdan. Ziri ti pe get kouler, tenm ek tekstir konman kriter pour swazir ganyan. Zofisye relasyon piblik federasyon ki regroup bann artis Sesel, SELAR, Msye Nigel Henry, i dir ki travay ki bann partisipan in vin avek in plis ki sa ki zot ti pe ekspekte. Tou dimoun ti annan en dokiman ki vin avek sa pour nou eksplike ladan kwa ki nou pe vin rode. Pa legou, pour sa lannen, nou pe zis fer kreasyon artistik. Artistik, setadir ki vin avek okenn tenm ki ou anvi, me nou ti annan en limit lo groser ki ou ti kapab vin avek. So, setadir, tou dimoun ti kapab fer son keksoz, swa en keksoz lokal, en lobze, oubyen en size ki ou tret dan en zistwar. So, basically, nou'n ganny nou en varyete de tenm ki dimoun in vin avek, ki mon vreman, vreman satisfe. Savedir, ou montre ou, par egzanp, pastry, i annan kreasyon kot ou kapab explore avek lafarin, en. Msye Henry i dir ki dan prosen festival la ki pou fer dan 2 an, zot oule anmenn sa konpetisyon lo en lot lanpler, kot bann partisipan pou fer tou keksoz sir plas. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten. Mersi pour swiv sa bilten.